lang. Bye! Sarong bulan na sa evacuation center kan Barangay San Antonio, Tabaco City. Ang pamilya ni Nanay Angel, laog kaya sa 6 km permanent danger zone ang sindang residensya sa Barangay Magapo, Cambarong Syudad. Kaiba niya digdi ang sayang agom, asin sarong taon na aki. Sabi niya, dakulang bintahin agad ang pagbisita ng medical team sa mga evacuation center. Kaya naman labisan ang sayang pasasalamat na nakaabot sa ang medical team kang Philippine Red Cross na nag-upreser ng libreng check-up. Kami sa Red Cross dahil nag-room tour kasi sila sir dito. Tinatanong nila kung sino yung magpapatingin. As in sir, sa room namin, nagpapatingin talaga sila sir lahat kasi nahihiya talaga sila dito. Kaya sa Red Cross, maraming salamat. Total na 293 na pamilya o 1,024 individual hali sa Barangay Magapo ang paramientras na nagsisirungunyan sa evacuation center. Aminado si Kagawad Liti Patricio, huli sa paboro bagong panahon, may nagkakapira ng kaakian sa evacuation center ang nagkakahelang. Abo si ipon asin sabayan paning sore eye sulik ang init kang panahon. Kaya pasalamat siya na daing untok na pagtaong asistensya kan manlain-lain na ahensya, gobyerno man o pribado, maging iba pang non-government organizations. Salamat man po kami kasi maski po sa health, kung sa ano man po mga katabangan po, yaon man po sindas na nagapahiling na nagatabang. Apwera sa check-up as in first aid, nag-upreser man ng libreng pansit ang Red Cross, as in child-friendly spaces man para sa mga aki sa evacuation center. Sigun sa pamayok ang Philippine Red Cross Albay Chapter, partinikan sa indang humanitarian assistance in disaster response mission, kung sa inharos gabos ng evacuation center sa Albay, ang sa indang nalibot as in natawan asistensya. Immediately respond tayo to all the evacuees na nasa evacuation center. And true enough, we have 27 evacuation center right now na iniikot namin araw-araw. Dugang pa kang Red Cross Albay, duwang service truck man ang naglilibot kada aldaw sa mga evacuation kung saan hatod ang malinig na tubig para sa mga bakwit. Apwera kaini, nakapagibo naman sindaning tulong communal kitchen sa piling evacuation center sa Banuan, Candaraga. Simple parang simple na structure lang na nilagyan natin ng 2 burner stove na may LPG kasi 'di ba noon ang ginagawa nila lalagay lang ng bato tapos yung mga kahoy kukuha lang kung saan, and minsan hindi naman nahahanapan nila ng panggatong, minsan uling, bawal naman yung uling, so we thought of paano mapapadali yung buhay nila, 'di ba? Asigurasyon kang Red Cross Albay, handa sinda sa pagtaong akudir, in kaso maglala pa ang kamugtakan kang Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal